Ok. Del 2008 para arriba, Chevrolet, Tahoe, Suburbans, algunas picas 1500. Creo que la 2500 no, porque el motor es 6.0. En 4.8 5.3 llevan este sistema que llevan unos solenoides aquí adentro que desactivan los cilindros para que trabaje en 4, 6, 8. Todo depende de las circunstancias que dé. Oh, pero esta no. No, esta sí. O esta entonces puede trabajar a 4 cilindros. Esta trabaja 4, 6, 8, depende de las circunstancias. Ajá. En la calle, caminando, en alta velocidad, con carga. Por medio de la computadora desactiva los cilindros. Los cilindros, ¿sí? Todo depende cómo lo pida la situación. En subida, bajada, en ciudad o algo, desactiva. Okay. Entonces, lo que pasa mucho en estos autos que se dañan, este sistema DOD salió bien defectuoso. Entonces, hay lifters, estos son los lifters. Hay lifters regulares que son así sin esta resortito. Sin este resorte. Ajá. Entonces los lifters, estos se colapsa. Si colapsa quiere decir que se queda así hacia abajo. Pegado. Sí, se queda pegado. Entonces hay un misfire. ¿Este está pegado? Está pegado. Ok. Ve la diferencia. La diferencia. ¿Sí? Y hay un misfire. Entonces a muchas personas, mecánicos o que quieren buscar el problema, cambian bujía, cambian cambian muchas cosas, inyector, cambian todo eso y no arreglan el problema. ¿Sí? Entonces en ocasiones no nada más que sí que ese es el problema. Se tiene que quitar la cabeza, sacas este lifter, pero tienes que quitar las dos cabezas y revisar el árbol de levas, porque esto es muy común en estos autos, que se pica aquí el valero. El valerito, el rodaje se pica y daña el árbol de levas. Entonces... ¿Y si el árbol de levas está rayado, arañado? El árbol de levas está dañado, tienes que cambiar, quitas enfrente, cadena de tiempo, todo eso, cambias árbol de levas. Tiene que ser un árbol de levas de buena calidad, no de mala calidad. Ajá, porque son medios problemáticos. ¿Sí? Estos tienen que ser también de buena calidad, porque es mucho el trabajo que se hace para que sea de mala calidad. Sí, para poner cosas de mala calidad. Ajá. Entonces, y si esto es lo que hace, ¿hay que cambiar solo uno? No, yo normalmente depende de lo que quiera el cliente. Ajá. Si el cliente quiere hacer el trabajo bien, yo le cambio todos. Si el cliente quiere nada más cambiar se lo puedes cambiar. Pero mañana pasado puede colapsar Ajá, va a ir así. Sí, puede colapsar puede colapsar cualquiera de los que son así. Ok, este es de la Chevrolet, ¿qué? 2008 para adelante, 4.8, 5.3, me imagino. Ajá. Los que tengan el sistema DOD. DOD, ajá. Creo que el 6.0 no lo tiene. En algunos carros creo que los tiene. No estoy completamente seguro. Ok, ahí está el dato para la Chevrolet. Ahí está el dato para la Chevrolet, para que vayan y vean de que a veces no es el misfire. Los dejo con este videito. Bichos y bichas, pónganse pila. Este va para YouTube, para que se lo echen a la bolsa a los mecánicos ahí. Pilas.